Funsaun Públiku progresivu tebes, maske dala barak iha mudansa. Kestaun ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Igualdade, Elvina Souza Carvalho, ba jornalista iha Hotel Palm Fatuhada, Tersa ne'e. Sekretáriu Estadu Igualdade nafatin servisu hamutuk ho parseiru sira hodi hakbiit no hasa'e númeru partisipasaun feto iha lideransa. Ita iha progresu di'ak tebes, bainhira ita ko'alia kona-ba feto nia partisipasaun iha lideransa, liuliu iha funsaun públika, ita iha mudansa ida ne'ebé maka progresivu tebes, liuliu maluk sira ne'ebé maka okupa pozisaun hanesan diretores jerais, diretores nasionais, no kargu sira seluk-seluk. I ida-ne'e, ha'u hanoin ita, ami sei nafatin atu servisu atu garante katak feto-mane iha direitu hanesan, feto-mane iha direitu atu asesu ba kargu, foti desizaun ne'ebé maka hanesan. Nia enkoraja feto sira nafatin luta ba oin, maske sei hasoru barreira oioin, maibé nafatin ho korajen la'o ba oin. Hatudu ba mane katak feto mós bele foti desizaun. La'ós tanba lei de'it mak garantia, maibé tanba kapasidade duni. Emerenciana Pinto, STL News.